His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Takumananso, abale okondeka mwa Ambuye, pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene mpingo wathu ukutipempha kuti tichite chaka cha St Teresa of the Child Jesus, amene anali virigo komanso Doctor of the Church. Iyeyu dzina lake ku bwana anali Teresa Martin, ndipo amafunitsitsa nkumasinkhasinkha kuti kodi Mulungu wanga ndingamutumikire mwa njira yotani yoti Mulungu ngakhale nanenso nkukondwera. Ndipo chifukwa cha chilakolako, chifukwa cha chikhumbokhumbo chimenechi, ali ndi zaka 15 anapita ku nyumba yobindikira ku France, komwe anayambapo moyo wake ozama m'mapemphero posinkhasinkha moyo wa Ambuye Yesu. Iyeyo amazindikira kuti ndi zinthu zing'ono-zing'ono zimene zingathe kutifikitsa pamaso pa Mulungu, ndipo zinthu zing'ono-zing'ono zimenezi amazitcha kuti kanjira kanga kwa Yesu. Ndipo iyeyu adamwalira ali ndi zaka 24, ali wachichepere kwambiri, atadwala kwa nthawi yayitali komanso movutika ku matenda aja achifuwa chachikulu cha TB. Lero tikuphunzirako moyo wakudzipereka komanso moyo odzifunsa kawirikawiri kuti kodi cholinga changa mmoyo uno ndi chani? Nanga cholinga chanu mmoyo uno ndi chani? Mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Job, Job mutu 42, kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 3, kudzapitizanso ndime ya 5 kulekezera ndime ya 6, nkudzapitiza ndime ya 12 kulekezera ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Acatekist Eustakio Chimwaza kuchokera ku Mpherere Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka, Luka mutu 10, kuyambira ndime ya 17 kulekezera ndime ya 24. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Yobu, mutu 42, ndime yoyamba kulekezera 3, kuyambiranso 5 kulekezera 6, kuyambiranso 12 kulekezera 17. Pa nthawiyo Yobu adayankha Chauta kuti, "Ndikudziwa kuti inu mungathe kuchita zinthu zonse. Chimene mufuna kuchita wina sangaletse konse. Munandifunsa bwino kuti, 'Kodi ndiwe yani amene ufuna kusokoneza uphungu wanga ndi mawu opanda nzeru?' Zoonadi, ndidalankhula zinthu zimene sindidazidziwe, zinthu zodabwitsa kwa ine zimene sindidazimvetse konse. Ndinkangomva za inu ndi makutu, koma tsopano ndakuonani chamaso. Nchifukwa chake ndikuchita manyazi ndi zonse zimene ndidakamba, ndikulapa podzithira fumbi ndi phulusa." Motero Chauta adadalitsa Yobu pa masiku ake otsiriza kupambana oyamba aja. Tsono adakhala ndi nkhosa 14,000, ngamira 6,000, ng'ombe 2,000 ndi abulu aakazi 1,000. Adabalanso ana amuna 7, ana akazi 3. Wamkulu mwa ana akazi aja adamutcha Yemima, wachiwiri anali Keziya, wachitatu anali Kerehabakusi. Mdziko monsemo mudalibe ana okongola ngati ana a Yobu. Bambo wawo adawapatsa cholowa chimodzimodzi ngati alongo awo. Pambuyo pake Yobu adakhala ndi moyo zaka 140. Tsono adaona ana ake ndi zidzukulu zake mpaka m'badwo wachinayi. Potsiriza Yobu adamwalira ali nkhalamba ya masiku ochuluka zedi. Mawu a Ambuye. Onse Mulungu. Otumidwa aja abwerako. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Anthu 72 aja anabwerako ndi chimwemwe nati, Ambuye, ngakhale mizimu yoyipa yomwe imatigonjera tikamayilamula mu dzina lanu. Yesu adawawuza kuti, ndidaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba. Ndakupatsanitu mphamvu kuti muziponda njoka ndi zinkhanira ndi kumagonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Palibe kanthu kamene kangakupwetekeni. Komabe musakondwere chifukwa choti mizimu yoyipa ikukugonjerani, koma muzikondwera kuti mayina anu adalembedwa kumwamba. Nthawi yomweyo Mzimu Woyera adadzaza Yesu ndi chimwemwe, mwakuti Yesuyo adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina odziwa mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina odziwa Atate kupatula mwana yekha, ndiponso amene mwanayo akufuna kumuwululira. Pambuyo pake Yesu adatembenukira ophunzira ake nawawuza iwo okha kuti, ngodala maso amene akuona zimene mukuonazi. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi mafumu ambiri adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero ukundikumbutsa zimene zidachitika mu chaka cha 2006 pamene boma mutsogoleri wa Bingu wa Mutharika lidafuna kutukula miyoyo ya anthu kudzera mu ntchito zokoza misewu, kuti anthu adzikoza misewu kenaka ndalama imene ayipezeyo adzikatha kugulira chakudya komanso ngakhalenso feteleza, imene imatchedwa kuti Food for Work program. Ndipo anthu adayikonda ndondomeko imeneyi, ndipo anthu amatuluka ochuluka midzimu kudzakoza misewu yawo yomwe, kenaka pambuyo pake nkulandira ndalama imene akagulire chakudya ndi feteleza. Komatu chimene tikufuna kuti tigawane lero ndi zimene zidamuchitikira mkulu wina amene iyeyo adangofika malo ogwirira ntchito atapeza azimayi ndi azibambo atayamba kale kukoza misewu. Iye uja adawajoyina nkuyamba kukoza nawo misewu. Tsono pomwepo padali kapitawo amene amakhala ndi mndandanda wa anthu amene abwera kudzagwira ntchitoyi tsiku limeneli. Amalemba mayina awo. Munthu ameneyu amene adangowajoyina anthu amenewa, dzina lake silidalembedwe mu bukumu iyayi. Adali munthu wakhama kwambiri, adali munthu wamphamvu kwambiri, adali munthu wachangu kwambiri, kotero kuti anthu onse aja pamene pajapo amamuyamikira. Akuti munthu wamphamvu, munthu wodzichepetsa, munthu wosatopa. Komatu ena penepa amamuwuza kunena kuti, akulu, takalembetseni dzina lanu kwa akapitawo. Iye uja amangokomedwa kuti anthu akumuyamikira kuti akulima kwambiri, kuti akulambula kwambiri, kuti akugwira ntchito kwambiri, kotero kuti sadaweramuke, sadadzuke kuti apite nkukalembetsa dzina lake munkaundula kapena mu buku limene kapitawo anali nalo. Pamapeto pake anthu aja atagwira ntchito, amene akuti alandire zawo, yakwana nthawi yolipiridwa, amayitana dzina la munthu nkumpatsa ndalama, ayitana dzina la munthu nkumpatsa ndalama. Komatu iye uja adakhala pene pajapo akutuluka thukuta kwambiri, akuoneka kuti watopa, akuoneka kuti ali ndi njala, koma dzina lake silidatuluke ndipo sadamupatse ndalama. Anthu adayesetsa kunena kuti mkuluyu tidali naye limodzi, ndipo ngati pali munthu amene wagwira ntchito kwambiri ndende ameneyu. Komatu adagwira ntchito dzina lake lisadalembedwe mu buku, adagwira ntchito pambali. Uthenga wabwino wa lero, Ambuye akukumana ndi anthu aja 72 amene they are now coming back from missionary work, ndipo afuna aperekeno tsopano tsatanetsatane wa momwe ntchito yayendera ku field. Afika pamene paja pamaso pa Ambuye nkuwawuza kuti, Ambuye, ndipo uku zimene zinali uku zabwino zokhazokha, mizimu yoyipa timati tikayilamula kuti ituluke imatimvera ndipo imatulukadi. Kenaka Ambuye akubwera nkuperekanso nawonso ndimanga yawo kuti ndipo ndizoonadi, nanenso ndimamuonanso Satana akuchita kugwa kumwamba kufika pasi ngati mphezi. Akuti komabe musakondwere, inutu mukondwere ngati pokhapokhapo dzina lanu lalembedwa mu m'buku. Lero chimene tikuphunzira ndi nthangwanika zathu za Chikhristu, nthangwanika zathu m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nthangwanika zathu m'mabungwe athu, zimene ife timakhutira nazo, zimatipatsa chimwemwe. Koma pamene tikutangwanika ndi nthangwanika zathu, koma pamene mukutangwanika ndi nthangwanika zanu, koma pamene ndikutangwanika ndi nthangwanika zanga, mwinatu lero mawu amene Ambuye akuwauza anthu 72 angatokhala mawu oona kwa inu. Mwinatu lero mawu amene Ambuye akuwauza anthu 72 angatokhala oona kwa ine, kuti kuchichirika nkumachichirika inde kumpingo, kulowa mabungwe ndiye nkumalowa, kubwera kutchalichi ndiye nkumabwera, but one thing is remaining: kodi zimene ndikuchita ine, kodi zimene mukuchita inu zathandizira bwanji kuti dzina lanu lilembedwe mu buku la moyo kumwamba? Mwinatu tidzafanana ndi mkulu ameneyo amene adachoka nayo ntchito, amene adatopa, amene adatuluka thukuta, koma dzina lake silidalembedwe, ndipo pamapeto pake sadalandire ndalama ina iliyonse. Chipulumutsotu sichingofuna kuti ife tikhalepo. Chipulumutsotu sichingofuna kuti ife tikhale mu ntchalichi, koma amene tikukhala mu ntchalichi tikutangwanika pa zimene Mulungu akufuna. Chipulumutsotu sichingofuna kuti ife tilowe m'mabungwe, koma pamene tikulowa m'mabungwe, kodi tikudzilowetsanso mu buku lija la moyo? Chipulumutsotu sichingotipempha kuti tikhale pa mabanja ovomerezeka, koma pamene tikukhala m'mabanja ovomerezeka, kodi banjalo tikuchitamo zinthu zoyenerera zimene zingathe kutilembetsa dzina lathu mu buku la moyo? Chipulumutsotu sichingotipempha kuti tilowe unsembe, koma pamene talowa unsembe, kodi mu unsembemo tikuchita zinthu zimene zingathe kulembetsa dzina lathu mu buku la moyo? Mwinatu nthangwanika zimene tonsefe takhala tikuchita, mwinatu nthangwanika zimene nonsenu mwakhala mukuchita, mwinatu nthangwanika zimene ine ndakhala ndikuchita ndi nthangwanika inde, komatu mwina dzina langa sidalembedwebe. Lero chimene Mulungu akufuna nkunena kuti tisamangotangwanika naye iyayi, koma tizitangwanika pa zinthu zimene zikatipezetse chipulumutso mu mpingo wake, ndipo choyambirira ndicho kutembenuka mtima. Pamene ife tili mu mpingo, tisangothandiza anthu ena kuti atembenuke mtima, koma tizithandize nafenso kuti tizitembenuze mtima. Kandi ife alaliki, amanena kuti a preacher should be the first hearer of his own homily. Mlaliki ayenera kukhala oyambirira kumva ulaliki wake asanalalikire anthu ena. Nafenso, kaya ndife oyimba nyimbo, kaya ndife amakwaya, zimene timayimba zikhale zoyambirira kuti ziyambe kutisintha ife zisadasinthe anthu ena. Anthu ambiritu, makwaya ambiri mu mpingo wa Katolika adangozisandutsa chigumbagumba, chiwairesi chongokayimbira anthu ena, ichocho chosamvako zimene zikuyimbidwazo, chifukwa wairesi siimva zimene ikutulutsa. Enanso tu mwina ali makwaya nkumayimba bwino, beautiful day, koma tu mwina akungoyimbira anthu ena. Bwanji zimene mukuchitazo? Bwanji zimene ine ndikuchita? Bwanji zimene ife tikuchita? Tidzifunse kuti kodi nthangwanika zonsezi, dzina langa, dzina lanu lalembedwa mu buku la moyo? Amen. Time. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love.